Sen endi menin gözümü şarak şıp keletin şıxardın da? Anandan uyalmaytın arsız ekensin. Men işsem, öz akşam aşım. O sorlu neme. Ana balanı ne oylamaysın sen ha? Arak senin abden tümüne jetti o deyim ha? Sen onun jalgız tirek emessin be. Balasının akesinin ağızın. Şişesin jalmağan balanın ne kajeti var? Ержан, тур! Тур ит жетімек! Тиме балаға, ондан еш ауран бар? Шешесін өлтірсе, ол сенің қорлығыңнан өлт. Сен өлтірдің оны. Бұл бала менің әйелімді өлтірді. Бұл бала емес, бұл бәле. Тиме, балада шаруаң болмасын білдің бе? Сенің миыңды арақ жалап кеткен білесің бе? Әкесінің аузы бала деп қояды. Бұл бала емес, бұл доп! Тиме дедің ғой, мен сонсыз. Балам не жасығы бар? Ешкім керек емес. Мен үшін. Алло, это Ажар Бегайдарова. Жанна Базарбаевна, я здесь сижу. Она? Да, слушаю. Да-да. Выдать 24. Хорошо. 12. Ясно. Да-да-да, не переживайте, не переживайте. Все будет хорошо, Жанна Базарбаевна. Ясно, ясно. Все понял. Все. До свидания. Алло. Мен Ажар, мен Ажар Бегайдарова. Тыңдап тұрмын. Хабар бар ма? РУВД. Ағай, менде ақша жоқ. Ағай, өтінем сізден. Балам жоғалып кетіп еді, РУВД-ға срочно бару керек болып тұр. Қарындас, онда ертең байыңа айтасың. Шық машинадан. Жоғардан келді. Тезірек көбейтіп, сатрудниктердің бәріне таратыңдар. Балам қайда, табылды ма? Болды, бара беріңіз. Сүйінші, табылды. Аман есен, сап сау. Ажар ханым. Қазір сатрудниктер осында алып келе жатыр. Жүріңіз. Алдарынан шығып, қарсы алайық. Жүріңіз. Мәке! Ей, Талғат! Мәке, қайдасың жұмыс уақытында? Баған айтып едің бір шұғыл жұмыстар шығып кетті деп. Жо, өле, бар, кетші бар сол жұмысыңа, бар, кет, бос тұрып. Ей, сен кімсің, мен жұмыста шығаратын, а? Жо, кім едің, мен жұмысқа сен алдың ма, не? Мен қатын жұмысы сен, Мен қатын жұмысы сен,
Bara bu. Barmaysın mı? Sabır. Balam kayda verdim, balam kayda. Tamamız. Balam kayda verdim, balam kayda. Bu senin kaseyin. Sen prarapsın. Sen sottalasın. Ana kranda alıp tasladı gelme jartı jıl boldu. Kuda bala yemez. Baska bolganda. Koluna kisen salıp durum ödüm bırak çıkaratın edim. Bir adamga bola kampanya. Milyon dağın ıştırap tölü gülük mü senderge? Eğer lisenziyamızı alıp tastasa, kanşama adam cumhursuz kalan. Ben özüm demez, sen dertte oylam aytıp oturmun. Tak işte. Mınalardı. Özüm şişim. Ana katında yerterek taup, ağızın cavu görek. Şu şıkarıp jürmesin. Ne hıvatala eşe kompensasiya tölüp jürmeyik. Саламатсызбы? Сіз ажарсыз ғой. Мен сізге қазір бүкіл мән-жайды дұрыстап түсіндіріп айтамын. Біз сізді кешеден бері іздеп таппадық. Табылды ма балам? Балам іздеп таптыңыздар ма? Табылғанда болай ғой. Біз ол кісіні ауруханаға жеткіздік. Сіз мен алдымен дұрыстап таңдап алыңызшы. Ол кісінің жарасы жеңіл, жақсы дәрігерлерге көрсеттік. Компания Құдай қаласа ақша аударады. Бізге бір кішкентай ғана көмегіңіз керек болып тұр. Қазір міне, мына жерге қол қойып берсеңіз, бәрі дұрыс болар еді ажар. Мінекей мынау сіздің неңізге, мына жерге қол қойып берсеңіз. Рахмет сізге. Жақсы. Сау болыңыз. Жүйке жүйесіне зақым келген. Қатты ауыр соққыдан негізгі қан тамырлары үзіліп кеткен. Басына да қатты ауыр соққы тиген. Қазір томографиялық зерттеу жүргіземіз. Миына да зақым келген сияқты. Жалпы, қандай жағдай болса да барлығына дайын болыңыз. Біз тірі қалу үшін барлық көмегімізді салып жатырмыз. Операция жасаймыз.
Bırak. Ol kımbat. Ajar. Sizden olsa kalada jakın tuskandarınız var mı? Беконай? Navalan gördün mü? Kaydam Navalan. Oğlum bunda kim alıp geldi? Bala kayda bala. Optimus Prime, bärin jeñet. Ha? Ol jeñimpas. Optimus. Hey! Kanday Optimus? Kimsindir ha? Ne yapıp jürsindir? Nege ne üçin koyğanı özde bilmedim. Endi qaytemiz. Jımıs bolğan soñ force majeur bolıp turat. Alo. Sake, assalamu alaikum. Kanız alay, bär jaqsı mı? Jaqsı, jaqsı. Özünüz biletin çarsız. Bizde bir şıpı bolıp. Ya. Ya soğan sizden kömeğiniz gerek bolıp dur. Endi özünüz bilesiz oy. Hı-hı. Ya. Jaqsı, jaqsı. Toxtaңыз ағай. Сіз не ана кемпірді участкіге әкетпейсіз бе? Мен немене деп алып кетемін оны? Ешқандай мотив жоқ қой. Ал баламның ойыншығы мен тапшы кешші. Ол мотив емес пе? Енді өзіңіз ойлаңызшы. Ана кемпір баланы ұрлау мүмкін бе? Ауру немересіне қарап отырған кемпір өзіңіз көрдіңіз ғой. Сіз оны алдымен участкіге апарып тергеңіз. Содан кейін айтасыз. Ben жаңа оған сұрақтың бәрін қойдым. Өзіңіз қасымда тұрдыңыз.
Бәрін көрдіңіз ғой. Мен баламның ойшығы мен тәпшкесін осы үйден тауып алдым. Менің баламды ұрлаған адамдар осылар. Мен оны сезіп тұрмын. Ол заттарды ұрлаған адам осы жерден өтіп бара жатқан кезде түсіп қалған болуы да мүмкін. Енді ондай сәйкестіктер болады ғой. Оған бола мен кемпірді қалай алып кетем? Жоқ, мен танкетканы дәл терезесінің алдынан тауып алдым. Ондай сәйкестік болуы мүмкін емес. Жарайды, мейлі, ойшы осы жерде түсіп қалсын. Ажар, сіз қазір өте қиын психологиялық жағдайда тұрсыз. Қайдағы психологиялық? Енді ол аяқ киімді, ойыншықты өзіңіз үйден әкелген болуыңыз мүмкін ғой. Есіңізге түсіріп көріңізші, мүмкін бе? Мүмкін. Не деп тұрсыз сіз? Мен сізді түсінем. Сіз қазір өте қатты шаршап тұрсыз. Сізге демалу керек. Былай істейік. Сіз қазір үйіңізге барыңыз. Біз баланы табамыз. Табамыз дедім ғой. Табамыз. Жарай ма? Барыңыз. Ашыңыз есікті. Мен сіз көріп тұрмын. Ашыңыз есікті. Аш! Аш есікті! Қазір есігіңді сындырам. Алжыған қақпас. Аш есікті! Мен сізге енді ол үйдің маңынан жолауға тыйым салам. Бір жолға кешірем. Егер де осылай тағы да қайталанатын болса, өзіңізге қиын болады. Жоқ, ол кемпірде неңіз бар? Біреудің үйінің терезесін шақтыңыз. Өміріне қауіп төндірдіңіз. Енді немене дұрыс іздемейсіздер? Менің балам сол үйде екенін сезіп тұрмын. Неге жұмысыңызды дұрыс атқармайсыз? Все, хватит! Сіз байқап сөйлеңіз. Мен жұмысымды дұрыс атқармай жүрмін бе? Әлде сіз ана ретінде балаңызға дұрыс қарамай жүрсіз бе? Мүмкін осының бәріне сіз өзіңіз кінәлі шығарсыз. Егер де сіз жақсы ана болсаңыз, балаңызды бұлай тал түсте жоғалтып алмаған болар едіңіз. Әлі көшедегі әрбір үйдің терезесін шағып, әркімге бір жала-жалатын шығарсыз. Ағай, жалынам сізге дұрыс тапсырдыңыз. Менің балам сол үйде екен сезіп тұрмын. Уақыт бос қойып бара жатыр ғой. Куәгер Берік Аймаханов шақырыңыз. Куәгер Берік Аймаханов. Талғат Бекайдаров ешқашан, ешқашан қауіпсіздік ережесін сақтамайтын. Басына каска кимейді, оның үстіне жұмыс тәртібін бұзады. Сол күні ол рұқсатсыз бір жерге кетіп қалыпты. Жұмыс тәртібі бұзылды. Құрылыс техникасын өз өтірсі меңгермегендіктен осындай апат болды. Е, дәл солай. Талғат қауіпсіздік ережесін сақтамайтын, тіпті басында каска кимейді. Қазақстан Республикасының атынан сот шешім етті. Талапкер
Azar Бегайдарованың жауапкер Алфавит құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты келтірілген моральдық және материалдық шығындарды өндіру туралы талап арызы қанағаттандырусыз қалдырылсын. Осымен сот процесін жабық деп жариялаймын. Берік, тоқтаңыз. Ұялмайсыз ба? Менің күйеуімнің осында күйде жатқан сіздің кінәңіз. Менің де сен сияқты бала шағам бар. Талғат қауіпсіздік каскасы кимеген рас қой. Рас. Қайдағы касканы айтып тұрсыз? Оның үстіне мыңдаған тонна кір ауға кетті емес пе? Заң бойынша ол қауіпсіздік ережесін бұзды. Мен іште кесе алмаймын. Махатаға, өзіңіз де білесіз ғой, бара жерім басар тауым жоқ. Далада қаламыз ба, өтінем қудаламаңызшы. Мен ештеңе істей алмаймын. Әне, бір кісінің кесірінен миллиондаған штраф төлеп отырмыз. Басқаға бізде қаражат жоқ. Сондықтан да жатақхананы бүгін босатасыз. Не болды? Ажар көшіп жатырмын мен. Я ол енді осы жерде тұрмайтын болды. Неге? Білмедім, бізге бастық айтты болды. Енді кіргізбеңіз. Жарайды. Заттар осы ма, әлі тағы да бар ма? Білмедім, біз барын шығардық. Жарайды. Алло. Надо. Қызмау, кілт бер алмайым. Ренжіме, бағаны бастыр кек бітті. Кілтті бермесін деген саған. Фара, укройся, замерз, наверное.
Паха! На, башмак. Носи, дарю. Подаришь кофту? Ты что, глохла? Я тебя спрашиваю, ты мне кофту подаришь? Ах так. Эй, гадина, гадина, почти!